pasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tak balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isuak kadiadang alun tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kunia tak jadi bangi rintangan isuak kadiadang alun tentu adia
suasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tak pena yang badayo jika udah lamo senyum baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku Turik mola pinto adi Siria jo pinang secara no mungkin suasana yang tak jadi panike lagi. Dan sangko kok lai cinta, dan sangko kok lai sayang. Dia datang memberi perhatian, gampang mengguncang badan, menangis batin di dalam. Dia nyatukan dan mereka ganti kawan.
tampe bah cinta. Jika udah tahu kok rasa di hati ndak mungkin dipasok.